Don marli atum, yo, penang vek lapu yo, bongso pensi vlog selam ra pen. Lapu bongso ta channel do, koson amen pen, Asong Vlogs. Neli channel amen ke Asong Vlogs. Asong Vlogs pu lasi non jo. Nelitum vlog selam lok lapu bongso pen jo. Pini abang ke. Ya. Koson ne, amen koson ne? Kardom, neli men Asong Hanse. Kardom, nangli vlog si bonai ma? Kalang. YouTube aphan ma. Ya. Alangli channel, chuli subscribe pidun ha. Kardom. Don marli atum, pining ningkan suri hini ra ingkoi ra hini an, deng phlikep ra nerkep, Karbi Riso Nimso Arong aje nangtum sitame, bang pen ale racham nangchipidun pusi ning kethelo pen kadokave abang tu kapu tum sitame, bang pusi ning kethelo lasi, nelitum ta daldak, Taralangso along dolo lasi, vang nang, vangnon chetong nang, de hot don marli atum. Choro lapu bongso aphan tame. Lasi. Bongso aphan tame, bongso channel tame subscribe dunpo pusi ning kethelo. Lasi lapu bongso channel amen abang ke Asong Vlogs pu. Lasi. Nanglitum tame subscribe dunpo, alangliphan support dunpo pusi neli ahin pen tame ning kethelo. Lasi lapu ik sitame chepadukpiklo, lapu alangliphan sitame un-an ke non an ma channel pagro dabi laso aphan le bor-idun lonang lapen support dun ke nangkolo subscribe and share ke kaita ting ke nangnelo lasi alangliphan sitame support dun lonang. Penang vek abang ke second. Nang vek abang second ajo lo lasi. Non penang vek pen abang ke kelun kekan tame pangcheng pompomlo. Lasi non nelitum kedo kedak, seng mirjeng achetai adung alongsi dolo jo non. Nelitum kekan nangkelang nelitum aphansi kevanglo, nanglitum aphan tame lapu nangpaklang ponpompo, don marli atum. Lasi nanglang ponpompo. Dei ha. Kiri tema ahin pen, ladak kedo-an do-an, akorte nelitum aphan nangpaklang ponpompo dei. Non nelitum, nangkeplang, asa mathasi, pere thok ta, Tripura bracket, ane, Karbi Riso Nimso Rong Aje kechenglo. Lapen pini, lamai photo aphi, nelitum kachepate along chengponlo. Laso mathasi pini re, pen ajo ke, lun ta namai ta padopo. Kachina pun laso aphan itum nang klem onang, sorkar aphan itum pen chu, itum ri onang pen laso aphi ke, alangli puka, Karbi Jutang Jubat, asik pachar theke aphan, isi cultural troupe, permanent troupe bonai pulo, nelitum ta matha ponpo kise ke kata. Alangli asai sona pise, lasi chorolo, alangli lunsepo, laso apotsi, non amat ke, Khura sung palu lona, opposition palu lona, laso aphi alangli iji iji ni, itum aphan dolo pajupo. Bongso pen kejui lok yo. Koson lo, penang vek ke second anang vek ke jui mesen ma? Oh, jui mesen. Last keng abang si arjak la bodi. Keng arjak. Oh, alo kejui ong si di. Ta jui mesen ama, keng an karjak ta jui are lo yo. Kelun kekan tame langdun bom lo. Nong vek ke lapu. Arleng ta di, kom hoi lang ma pu dam. Yo. Dam plot bang plot lang lasi. Penap penap dik pelot de, chepek un-e laso bang damno sipo, juino sipo la bang. Pini bang jui me lang yo. Non kelun kekan tame chengpon bomlo penang vek pen abang ke non marli atum. Non marli atum non abang nelitum dak Long Mirjeng achetai alongsi dolo. Dak Long Mirjeng achetai si dolo. Lunsepo, lunsepi nongnam kethang klong klong, lunsepo, lunsepi atum sitame vangji. Lun sampung kechepate longlo don marli atum dak abang ke. Lun sampung tame chepate bomlo. Non atum pen neli paklang dam ikpo nanglitum aphan. Dak Long Mirjeng achetai alongsi dolo. Lasi non. Penang vek ke arleng abang ke jumpik anang, don marli atum. Arleng jumpik. Second anang vek penang si arleng abang jumpik. Don marli atum. Lasi penap penap dik nanglang pet ko pusi ning chethilo don marli atum. Jo, penang vek ke yo. Singhason Howrah Amei pen. kecheng pen kejut an ilitum aphan labangso kangsai abangphu bangphi alanglitum pensi chepaduk pen ilitum aphan pinongve ingsamjin pen nangpatangpilo. Lake kangsai abangphu amen lapu-ik henlo, Sar Bhupen Engleng, Sangpi Sati Beypi, Sar Dilip Kathar, Sangpi Moina Ingtipi, Sangpi Anjali Timungpi, alanglitum bangpho ahin pensi ilitum aphan ingsamjin klimsomar akekan nangkangsai pidun apot alangtum aphan suri suri arnam ahirjume along pen nelitum Lor Chutia ahin pen hirjume hangpidunlo lapen kero pajirpiklo. Kardom. Alanglitum aphan methang methang adim kechedam aphansi choningrilo. Karbi Anglong along nongnang pachethang klong alunsepo lo. Alangli ahin sitame pining ave labangso lutun amei along ilitum aphan chumesen chumesen alun iparjuponpo. Lapente adunthu Lunsepi Sonali Kropi, alangli sitame ilitum ladak Karbi ahamphang Karbi Anglong along ase kechomenei mate kethekser abangpi lo. Alangli sitame pining ave labangso ladak Longmircheng achatai lutun amei along alangli ahin pen sitame ilitum aphan chumesen chumesen alun iparjuponpo. Lapen Lapu pen chetonglo. Alangli a-channel amen abang Terangso Vlogs. Koson nangli channel Sar Praseng channel tame subscribe tame. Koson lo? Pen neli channel ta subscribe non Terangso Vlogs lo kan. Alangli channel tame subscribe po pusi ning kethelo. Koson lo pining ave? Koson lo? Second night. Pini ke second night ya, second night. Sab so enjoy hoi lo. Pini abang la-an cheng varere lang lo si penap si cheng pura le. Lalo don atum, pining ave abang kelun kekan tame jum hek lang. Penap pining ave pen abangsi kelun kekan tame kelang ave. Aso, kelang kekan, kelun kekan tame penap pensi pangcheng ponpo don atum. Pining ave abangke pini a-video along abangke neli lapu-an si ington kokpo. Next a-video, next vlog along nelitum chetong pinang. Kardom, don marli atum, atum ko pan tame, dome thakme.